Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. September 13 ya, lamu kap shata 14 ta, shata 42 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Sinpraw ginwang ginjaw, Mai Ja Yang mung shawa tsi rung up magam bungli ap la kyu hpyi hpawng lamang hpe, 2025 ning September 13 ya shana maga de, 2000 aten hta mung shawa tsi rung kaw galaw la lu sai lam chye lu ai. Ndai magam bungli htawt sit ai lam gaw rawt jat ai lam re, tsi magam bungli gaw daw jau ai lam re hte, mung shawa a matu galaw ai lam re nga nna magam bungli htawt sit sa wa na, Sarawun Jangmaw Lapa hpe muklum up hkang du salang kaba Hpau Yam Tawng Nau kaw na n-gun jaw shatsam ga tsun ai re. Tsi rung up magam gun wa na Sarawun lamung lu htoi hpe mung, myu sha lam yan hta grau na n-gun dat shakut ai hte lam shagu hta hkam sharang ai myit bang da let, ap nawng galaw gumhpai sa wa ga nga nna n-gun jaw ai re. Hpawng lamang hta saw shaga da ai magam dap shagu de na magam gun kaji kaba ni, lawkata na saw shaga da ai mung shawa ni, hpung magam gun ni yawng marai 80 jan, shang lawm let angwi pyaw hte galaw la lu sai lam shi sawk maru Elza shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw hkamja dap kawn mung shawa ni kan hten, kan mase ana hpe makawp maga lu na matu hkamja rung magam gun ni kawn, mare hka htung shagu ana makawp maga tsi ni hkan bang ya ai lam galaw la lu sai re hpe na chye lu ai. Ginwang ginjaw kata shanu nga ai Laksan Lawt Awng mare, Awng Lawt mare, Lawt Mai Yang mare, Ga Shara Maji Bum mare ni hta galaw la lu sai rai nna, shawa hka htung nta shagu na hka htung ni hkan makawp maga tsi hkan bang ai lam gaw, kan hten kan mase ana hpe makawp maga lu na matu madung yaw shada nna galaw ai re majaw, mung shawa ni mung hkan nang hkan sa makawp maga lu hkra galaw sa ga nga nna, Sinna ginwang ginjaw ningtau hkamja du Sarawun kawn tsun ai re. Madung gaw asak kaba sai ni, ma hkum kanu, ma kaji ni hta byin sawng ai re majaw, ya na zawn hkamja lam makawp maga galaw ai re lam Sinna shi shiga jaw da ai re. Jawng ma hte jawng sara magam gun ni hpe nbungli jai lang nna, masing nga nga bawm jahkrat gasat na matu, amying jaw ai ni hte, tatut mara amu tawt lai ai ni hpe ja ja ahkyak la sa wa na re lam, September shata 12 ya shani NUG hpaji dap kawn, ndau laika shapraw da ai lam hpe mu chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw gasat poi n byin ai mare kata, tsi rung tsi jaw gawk, laika sharin jawng ni hte shawa sara ni hkan du hkra masing nga nga hte bawm jahkrat gasat ai lam ni matut manoi galaw nga ai re. September shata 12 ya shani hta mung Rakhai mung ginra, Tayet Dabyin ngu ai mare kaw, pawng 500 bawm lahkawng wa jahkrat bun ai majaw, jawng lung ai jawng ma ni hte ma kaji ni, marai 18 asak si sum nna marai 20 jan, hkala hkrum ai lam mung nga lai wa sai re. Ndai zawn re mabyin tawt lai ai Myen hpyen gumshem dap hpe ja ja ahkyak la sa wa na matu mung, shang lawm ta gindun sa wa na re lam, ndau laika hta shalawm da ai re. Mungkan mungdan kaw na mung Myen hpyen gumshem dap tawt lai ai mara amu hpe tang du du ahkyak la nna, ma kaji ni shim lum ai hte laika hpaji sharin hkam la lu nna, shim lum ai laika sharin jawng ni byin tai wa lu hkra, madi shadaw sa wa na matu mung, lit nga ai nga nna, ndau laika hta shalawm da ai re hpe mu chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.